Isor ke biswas dream thoi kene basibo karone, number 1, apni Isor ke personally janibo lagibo. Praise the Lord. Tai kun ase, tai laga morom ki ase, tai moi ke ki kori dishe, etu janibo lagibo. Joshua tu na, Isor ke convict hoi kene, dream biswas aru bhorosa kora tu hole, Baba Parmeshwar laga miracles kam tu tai jani kene thakise. Red Sea pra par kora tu Joshua pra witness kora thakise. O Jericho te bijoy hasil kora tu o Joshua pra jani kene thakise. Wilderness te tai khan ke manna khilai dia tu hole, pani khilai dia tu hole, juta phatibole na dia tu hole, o badal pra tai khan ke shadow di kene tai khan ke rokhya kora tu hole, Joshua tu witness kori na thakise. Joshua tu hole Baba Parmeshwar kun ase jani kene thakise. Hole bi Israel khan tu hole jani kene thaka nai. Isor laga piche tu ai thaki ase, hole bi jani kene thaka nai. Isor logote tu berai ase, hole bi jani kene thaka nai. Hodai phuslabo lagisile. O moi khan tu manna khabo, manna di ase. O itu para napunchibo, dusra di ase. O moi khan pyasa ase, pani di ase. Israel khan tu hole gam, itu murmuring, complaining laga life ekta loi kene promised land te berai thakisile, convicted hoi kene nohoi. Aji apni aru moi laga Christian life bi Isor laga seva kuri kene age te jabo laga time te apni ke bi enika he murmuring aru complaining loi kene jai ase na? O moi jinda Isor ke jane, moi morile bi, moi bachile bi, moi laga ki ki laga obosta hole bi, moi Isor ke nacharibo koi kene biswas kuri kene Isor laga seva kuri ase na? Kunba para phuslai dia karone apni kuri ase? Joshua para koi ase to, Isor laga faithfulness ke jani lobi. Isor laga bhal kam te apni jani lobi. Joshua had seen God's mighty hand. Dangor kam kora, Isor tu kam kora tu Joshua jani lobi. Hallelujah. Apni kuntu obosta te ase aji? Countless victorious jibon Joshua tu witness kuri na thakisile, Baba Jehovah para tai la life te. Hey, hallelujah. Aji apni aru moi convinced laga life bachi ase na, convicted laga life bachi ase? Convict hoi kene bachi ase na, convince kora laga? Itu laga ortho hoise, phuslai kene Christian hoi kene thaki ase na, Isor ke drained biswas kuri kene Christian hoi ase? Joshua para koi ase de, he was convinced that no idol could compare the living God. Tai jani kene thakisile, Joshua jani kene thakisile, moi laga jinda Isor ke kun bi devi devta bhagwan compare kuribole na paribo. Amen. Apni bi jani lobi. Isor ke compare kuribole etu prithibi te dusra devi devta jonom pa nai. Jinda Isor ase. Aji ekta proshno apni ke kobole mon ase, Israel laga kotha ke loi. Israelis khan tu Isor logote berai thakise, hole bi Israelis khan laga mon te aru tai khan laga ghor te chutu chutu devi devta ityadi thakise. Tai khan laga tent te, tai khan laga ghor te chutu chutu devi devta ityadi thakise. Itu karone Joshua para koi, itu devi devta loi kene jinda Isor ke compare nokoribi. Aji moi khan logote keneka ase? For us, aji itu homoi te keneka ase? Manu para phuslai dia laga Isor ke moi na lobo. Hole bi moi para jana Isor ke moi lobo kobole pari ase na? Isor ke janibo. Hallelujah. Psalms 73 laga 35 te, 25 te koa laga kotha puri sabo. Psalms 73 laga 25 te koise, "Whom have I in heaven but you?" Apni he ase Isor. Isor. "And the earth has nothing I desire beside you." Prithibi laga kotha moi ekta bi nalobo apni chari kene Isor. Apni he moi laga sab kuch ase. Kobole pari ase na nai? Aji ami hala jibon te etu lobole pari ase na nai? Ekta kotha. Kun ke seva kuribole aji choice kuri ase? Kun laga sewa kuribole apni aji choice kuri ase? Apni aru moi laga choice tu hole jinda Isor ke sewa kuribole mon ghurai kene ahi ase na nai? Conviction hoi kene, biswas drid kori kene, commitment kori kene, assurance hoi kene jai ase na nai? Hallelujah. Hebrew 11 laga 6 te koise, "He who comes to God must believe." Kun manu Isor laga rasta te berabo aru Isor logote ahibo, itu manu itu janibole he lage, Isor jinda ase aru Isor apna aru moi ke bachai rakhi ase. Praise the Lord. Itu janibo he lage. Agar itu na jane koile, ami khan Isor ke mani loa tu misa misi ase. Number 2, Joshua pra declaration kora tu hole, itu hole counter cultural thakise. Tai khan laga culture laga bishoy te bi thakise. Joshua declared his faith publicly. Joshua para biswas kora juntu kotha thakisile na, itu kotha tu Joshua tu hole public te ghoshna kuri ase tu. Moi aru moi laga Parmeshwar Isor laga sewa kuri. Tai lukai kene koa la kotha nohoi tu. Nation laga usor te khara hoi kene koi ase. Desh laga usor te khara hoi kene koi ase. Ki koi ase? Purana ancient laga devi devta juntu hole baba baba laga, purkha laga devi devta tu hole Joshua para inkar kuri ase. Against te khara hoi ase to, he stood against the idol worship. Devi devta laga idol worship, murti khan laga puja kora laga birod te tai khara hoi ase to. Tai laga declaration tu hole culturally thakise. Tai laga declaration tu hole publicly thakisile. Tai laga declaration tu hole, oh, itu Baal pra, itu Baal worship koi de. Itu devi devta, manu pra hat pra bona devi devta laga birod te thakise to. Moi la biswasi khan, aji apni aru moi kuribole pari ase na nai publicly? Moi tu hole Isor la seva kuribo pari ase na nai? Israel iti bi itu time te Isor logote berai, hoile bi tai khan laga bhitor te tu hole murti khan thakise ho, moi la biswasi. Oh, Isor laga blessing bi lobole mon, hoile bi purana kotha bi pauribole mon nai. Isor ke, Isor la kotha bi manibole mon nai, aru blessing bi lobole mon ase. Huna tu hune, kam tu nijor laga kore. Isor la kotha huna tu hune, kam tu nijor laga he kore. Joshua para koise, Joshua chapter 24 la 23 te, "Even within Israel, some still secretly held the idols." Oh, secretly lukai kene na, purana devi devta, juntu Isor para koi ase, phelabi. Juntu Joshua para koi ase, phelabi. Hoile bi lukai kene koi ase. Modern day laga idol khan ki ase? Itu time te tu hole devi devta khan thakisile, hoile bi modern day, aji laga homoi laga devi devta tu ki ase koile na, sab para poila ekta, hoile bi bhal para. Isor ke dia laga homoi na di kene sansar te dia ase koile, itu he sansar laga devi devta ase. Oh, apni nasa pani nakhai, oh, apni dusra bhagwan khan puja nakore hoile bi, Isor ke dibo laga mohima agar apni na di kene prithibi te di ase koile, prithibi apni la devi devta hoi jai ase. Isor ke apni first place dibole napari kene apni laga khushi pura kuri ase koile, apni laga khushi he apni laga idol hoi jaise, murti hoi jaise. Oh, pratna laga time te apni Bible khuli kene pratna kuribole napare, pratna te bohibo napare, phone te bohi ase koile, phone he apni laga idol hoi jaise. Oh, Isor ke worship kora laga jaga te manu laga kotha kuri ne berai ase koile, itu he apni laga idol hoi jaise. Isor ke apni homoi dibole napare, aru prithibi kotha te apni bisi homoi di ase koile, itu he apni laga modern day idol hoi kene ase. Apni kuntu idol te aji ase? Kuntu devi devta ke apni puja kuri ase? Kuntu bhagwan ke apni puja kuri ase? Joshua tu na, hunibi de, bisi bhal para hunibi. Joshua did not bow down to the majority opinion. Majority khan tu itu homoi te hajar lakh manu khan tu na, devi devta, purana devi devta laga piche te ase. Joshua ekla he, ekla he khara hoi kene koi ase, "Moi Isor la ase." Aji Khandapani te Apni bi enekai khara hobo lage. 10 jon manu apni ke koi ase, apni ke Isor la seva kuribole rokhai ase koile, apni khara hobo pari ase na nai, apni la biswas loi kena, moi tu Isor la seva kurim. Itu manu laga usor te khara hoi kena kobole pari ase na nai, moi tu Isor laga he seva kurim. O moi la biswasi khan, aji laga idol khan tu hoile na olop agote koa nishina, aji laga modern day idol khan tu na bishi khatra ase to. Isor laga seva kuri laga homoi te paisa kamabole jai ase koile, itu paisa bi idol ase. Isor laga seva kura laga homoi te, o apni khel kud, moj maja kuribole, enjoyment kuribole, film sabole, o khel kud te polai ase koile, itu he apni laga idol ase. Isor laga seva kura laga jaga te apni laga ichha pura, o aji tu moi ghumabo, o aji tu moi bhal mas maribole jabo, o moi aji tu itu khana banai ne khabo kuri kene Isor la seva te nai koile, itu apni laga idol ase. Bhagwan itu ekta ase. O apni laga popularity, o naam bhal pabo karone he Isor ke pauri ase koile, apni itu ke idol banai ase to. Apni laga technology, gadget, phone, mobile, technology ki ase, itu laga upor te Isor ke time dibole na pari ase koile, itu bi ekta idol ase. Self worship, nijor ke he bishi bhal, nijor ke he bishi khushi. O moi sob jane, itu bi ekta idol banai kene bohi ase. Khali nijor ke he bhabna kora, khali nijor ke he bhabna kora, Isor rajyo karone bhabna nokora, jiban bachi ase koile, itu bi ekta murti ase. Isor ke seva kora laga matlab tu, Isor laga birodh te aha sob kotha ke inkar kora he Isor laga seva ase. Praise the Lord. Moi aru moi laga family Isor laga seva kuribo koa laga matlab tu, Isor laga rasta te kiman bi bada, temptation, problem itu ke phelai kene age te ja he Isor laga seva ase. Itu karone Bible koise Roman chapter 12 laga 2 te, "Do not conform to this world." Itu prithibi te apni namilibi, borabar nohobi, but be transformed by renewing of your mind. Hoile bi itu apni laga mogos, apni laga mind, apni laga mon poriborton kuri kene Isor laga rajyo te age te ahi jabo. Ekta kotha, Joshua tu hoile na, khali sa laga kotha te biswas kuri kene Isor laga seva kuribo koa nai de. Joshua tu hoile lakh aru hajar manu usor te Isor ke biswas kora laga kotha ke gawai kuri ase. Aji apni Isor laga ekta ujala light hoi kene, Isor laga ekta bacha hoi kene, apni laga family tu andhakar samaj te khara hoi kene kobole pari ase na nai, moi tu Isor laga seva kora manu ase, kobole pari ase na? Apni laga biswas tu hoile confess hobo lage to. Apni laga biswas tu hoile manu pra janibo lage to. Apni laga biswas tu hoile khuli kene kobo lage, moi aru moi laga family tu Isor laga seva kuri kene ase. Christian ase hoile bi lukai kene bohi ase. "Oh, toi tu Christian ase niki?" koile, "Moi nohoi to," koa tu keneka Isor laga seva kuri? Morile bi, bachile bi, moi Isor ke biswas kore, moi laga jinda Isor tu hoile ekta he ase koi kene apni khara hua he Isor laga seva te age bura ase. Apni kuntu jaga te apni Isor ke chinabo? Kuntu jaga te apni kobo, "Moi aru moi laga family Isor laga seva kore, moi laga aru moi laga family Isor laga seva kuribo, moi laga family loi kene moi Isor laga aradhana kuribo"? Kuntu jaga te apni gawai hobo lage? Pulpit te ekla nohoi de. Apni laga testimony tu not only in the pulpit. Pulpit te ekla nohoi de. Oh, apni laga biswasi ghor te ekla nohoi de. Oh, dangor dangor program te ekla nohoi de. Apni laga kam kora laga jaga te bi apni Isor ke gawai dibo lage. Praise the Lord. Ami Isor ke biswas kore aru moi tai laga seva kore. Apni school te bi apni gawai hobo lage. Apni laga college te bi apni gawai hobo lage. Apni kam kora laga jaga te bi, apni laga ghor te bi, sob jaga te Isor laga gawai hobo lage. Kobo lage, moi laga family Isor laga seva kore. Praise the Lord. Murti laga nohoi. Aji ami la Christian khan keneka hoi ase? Ete tu hoile Christian gana kuri ase, nachi ase, oh, pratna kuri ase. Hoile bi sosur bari te jaile sindur hali kene na jai ase. Ami to tate jaile to moi Christian ase koile to morai dibo, mari dibo to. Na. Oh, sathi bhai khan aise, ki koribo? 20 sal pichete sathi aise, eke logote olop khai dibo. Na, eneka witness kurile hobo ne? Bisi eneka ase de. Oh, ami laga baba tu mori jaise. Oh, etia jai kene chuli chuli kati kene tate puja te bohi ase. Eneka laga time te apni kobo lage, "Moi ekta he Isor ke sewa korim." Aru etu Isor ase, jinda Parmeshwar. Publicly, sob laga usor te apni kobo lage, "Moi Isor ke jane, moi Isor ke chine, moi Isor ke buje, aru moi jinda Isor laga sewa kore." Agar apni etu nakoi koile, apni Isor rajyo laga ekta hokdar hobo naparibo. Matthew laga book chapter 10 laga 32 te koise, "Whoever acknowledge me before men," agar kunba manu, manu besi laga usor te moi ke chinai dise koile tu, moi bi heaven te tai ke chini jabo. Hole bi moi laga gabhai tu hole manu usor te nadi kene moi nachine koise koile tu, sorgo rajyo te bi moi nachinibo koise. Praise the Lord. Apni Isor ke chine, Isor ke sewa kore, aru moi Isor laga ekta sewa kora family ase koi kene manu usor te apni kobole napare koile, sorgo rajyo te bi Isor nokobo tai moi laga bacha ase. Joshua declare kora tu hole personally aru publicly thakise. Personally koile tu hole tai ki koi ase, "Moi aru moi laga family Isor laga sewa kuribo." Etu personally. Public te tu hole tai lakh lakh manu usor te koi ase, "Moi laga family tu hole Isor laga he sewa kuribo." Apni khan kun ke sewa kuribo, aji basibo. For me, before leading his family, na, tai laga family ke loi kene na jalo. Joshua para koi ase, personally koi ase. Ami Isor ke he sewa kore. Aru ekbar apni khan ke yad dilabole mon ase. Joshua took responsibility first for his family. Sob para poila responsibility Joshua para lua tu hole 1 lakh manu karone nohoi. Joshua para first responsibility lua tu hole nijor laga family. Joshua para sob para poila tu ki koi ase? Moi aru moi laga family Isor laga sewa kore. Itu piche te koi ase, "Oh, Israeli khan, apni kun laga sewa kore? Basi kore." Aji apni bi sob para poila manu ke nakoa agote poila nijor family ke tayar kuribi. Moi aru moi laga family Isor laga sewa kore. Tetya he hosa tu hobo. Dangor point ete rakhi ase. Joshua para koi, "As for me, moi karone tu hole Isor laga sewa he koi ase." Dusra tu hole, moi laga ghor te moi he first priest ase. Aji apni bi kobi na, moi laga ghor laga pastor tu moi he ase. Moi laga ghor laga teacher tu moi he ase. Moi laga ghor laga principal tu moi he ase. Moi laga ghor laga malik tu sobse poila moi he ase. Aru itu malik tu Baba Parmeshwar ke sob para poila sewa kore. Hallelujah. Tai eneka koa nai. Hobo pare, ami bi Isor laga sewa kuribo. I think hobo pare, moi bi Isor phale age te baribo koa nai. Moi Isor laga sewa kuribo koi. Aji ekta kotha apni khan ke rakhi dibo de. Leader ekta, baba ekta, ama ekta, jawan chukra ekta, apni Isor laga ase. Aru Isor laga hua karone aji apni khali kotha para nohoi, kam para bi Isor ke gabhai kuribi, moi Isor laga sewa kuribi. Matthew chapter te koa nishina, moi karone agar khara hoi ase koile, moi bi tai logote khara. Hallelujah. Aji ami khan karone keneka ase? Ami khan laga ghor ekta tu khali bhat khabole aru ghumabole ekla nabanabi. Ami khan laga ghor ekta tu Isor laga sewa kora laga ghor ekta banabi. Praise the Lord. Hallelujah. Itu banabi. Baba khan, apni laga bacha kot jai ase sabi. Apni bacha ki khai ase sabi. Apni bacha kuntu jaga te songoti kori ase sabi. Tai laga, apni laga bacha laga, apni laga priority ki ase sabole dibi. Tai laga mukh para ula laga awaz keneka ulai ase, poila itu sabi. Itu nasa agote apni nijor ke ekbar check kori sabi. Ekbar check kori sabi. As a parents, ekta baba, ekta ama hua karone sob para poila tu apni laga lora swali apni ke sai ase. Apni laga lora suali, apni kot jai ase, kot bohi ase, kot khai ase, kot uthi ase, apni laga mukh para awaz keneka ulai ase, sai ase. Aru etu hikibole ase. Etu karone apni hoshiar thakibi. Hoshiar thakibi. Joshua laga declaration tu hole, number 4, etu last point ase. Joshua laga declaration tu hole, etu vision ekta sa laga declare thakisile. Generally thakisile. Congregationally thakisile. Sob manu karone thakisile. Joshua laga concern ekta tu hole khali ghor nohoi. Joshua laga concern ekta tu sara desh karone thakisile. Hallelujah. Joshua laga bishwas tu hole ekjon karone thaka nai, sob manu karone thakise. Aji ete thaka leader khan je vision thaka leader khan jai. Khali nijor karone nohoi, church karone bi khara hoi jai. Samaj karone bi khara hoi jai. Joshua laga mon iman dangor statement loa tu hole, Joshua jane tu, agar aji laga generation Ishwar ke na jane koi kene, Ishwar laga kotha na mana hoi jaile, aha laga generation tu Ishwar e na puja hoi jabo. Ishwar ke na mana hoi jabo. Etu jana karone Joshua koi ase. Moi laga biswasi khan, Joshua jani kene thakise. Agar moi laga etu manu ke Ishwar phale moi na ane, agar moi laga etu manu khan Ishwar laga kotha na mana hoi jaile tu hole, the next generation tu hole Ishwar ke pauri jabo. Etu jana karone Joshua khara hoi kene koi ase. Hallelujah, hallelujah. Family, aji apni Ishwar ke na janile, apni laga aha laga generation Ishwar ke pauri jabo. Church, aji Ishwar ke apni agyakari nohole, apni laga aha laga bacha tu hole Ishwar ke na puja hoi jabo. Apni church ekta hoi kene, believers ekta hoi kene, apni laga church children ke, apni laga church ke bhal kotha hikai kene jabi de. Joshua laga kotha tu etu he ase. Deuteronomy chapter 6 laga 6, 7 te etu kotha koi kene ase. Joshua para danger tu jane tu, agar moi laga manu devi devta ke pauri kene Ishwar laga sewa nokorile tu promise land ketia bi napabo, tai jani kene ase. Ishwar para dia laga covenant, promise laga jibon ketia bi napabo jani kene thakise. Joshua jani kene thakisile, tai khan laga obostha tu barbad hoi jabo, bia hoi jabo, nosto hoi jabo, jani kene thakisile. Itu karone Joshua para itu danger tu hole jana karone tai koi ase, Ishwar laga kotha ke, Ishwar laga agya ke apni neglect nokoribi, napahoribi. Joshua jani kene thakisile, moi morile tu moi laga generation tu sob mori jabo. Joshua jani kene thakisile, moi itu khan ke bhal rasta te khara na kori dile, moi laga manu tu hole Ishwar ke na jani kene khotom hoi jabo koine jani kene thakise. Aji baba ama khan, aji church leaders khan, ami khan karone ki ase? Antim kotha rakhi ase de. Aibi ami khan laga hath bi age te badhai kene Ishwar ke kobo, Ishwar, itu hath moi laga church karone ekta legacy hobole di, khara hobole di. Moi laga faith itu church karone legacy hobole di. Prithibi laga kotha te priority nohoi, hoile bi moi laga bacha tu hole apni laga kotha te priority dia laga ekta hobole di. Moi laga bacha khan tu hole prithibi laga kotha te sikur hala laga nohoi, hoile bi Ishwar apni laga kotha te sikur hala laga ekta hobole di. Aji moi last point ete rakhi ase. Joshua laga declaration tu hole Jesus ke dekhai ase. Aro aji moi apni khan ke koi ase, aji apni tu hole Ishwar phale ahi jabo. Joshua te Hebrew para Yehoshu koi thake. Itu laga matlab ase, Yehoshu koa tu hole, who lead us into the true promised land. Jun para moi khan ke protigya laga desh te loi kene jai. Aji Jesus Christ tu hole ami khan laga promise Messiah ase. Tai para apni aru moi ke Ishwar para promise kora promise laga desh sorgo te loi ja laga ya Jehovah Ishwar ase. Tai laga sewa koribole napahoribi. Jesus lead us into eternal life. Anonto jibon te lead kori kene jai ase. Ishwar laga sewa koribi. Ishwar laga sewa koribi. Ishwar laga sewa kora tu hole burden nohoi, hoile bi etu khushi manibi dei, moi laga biswasi. Ishwar laga seva kuri kene age te baribo. Aji apni laga life te, apni laga jibon te murti khan hol kuri kene ase koile phelai dibo. Purana kotha khan rakhi kene ase koile phelai dibo. Ishwar pra apni ke notun kotha te mati ase. Ishwar pra apni ke notun kotha te mati ase. Ekta duita point ete rakhi dibo. Aji nijor ke hudi sabi to. Nijor ke hudi sabi. Apni duita master laga seva kuribo naparibo, jeneka Matthew chapter 6:24 te koise. Prithibi laga aru Ishwar laga eke logote seva kuribo naparibo. Aji basi lobi. Ishwar laga seva kuribo na prithibi laga kuribo? Aji basi lobi. Apni laga bhal bhobishyot karone, apni laga bhal future karone. Personally koi ase. Ask yourself honestly. Ekdom mon ke bhabna kuri kene nijor ke hudibi. Moi hosa Ishwar ke seva kuri ase na manu pra moi ke jabardasti loi kene seva korai ase? Proshno ekta apni khan karone. Morom pra hunibi de. Itu ke napauribi de. Ask yourself honestly, am I truly serving my Lord? Hosa pra seva kuri ase na manu pra chol koa karone moi bi jai ase? Apni karone itu proshno. Number 2, family karone. Apni laga church ekla nohoi, apni laga family bi poila church banai lo. Apni laga family te pratna hoi ase na nai? Worship hoi ase na nai? Bible reading, Bible study hoi ase na nai? Family ke hudi. Apni laga family to first priority Ishwar ke di ase na nai? Baba, ama, bacha khan nijor ke hudi sa. Number 3, decision. Decision lobi. Manu ke na dekhabi. Nijor decision lobi. Tai thik nohoa karone moi laga church beya hoise. Oh, tai thik nohoa karone moi church te na jabo. Oh, tai thik nohoa karone moi Ishwar kam nokoribo. Don't point other. Apni nijor decision lobi. Stop judging other. Manu ke judge koribole charibi aru Joshua nishina kobi, moi laga family tu Ishwar ke seva kore. Aji laga din basi lobi. Moi Ishwar laga seva koribo. Aji para Ishwar laga seva te moi age baribo. Joshua ekta manu laga decision para hajar lakh manu ke poriborton kori dise koile, mondoli ekjon laga aji laga decision para itu mondoli ke notun banai dibole ase. Praise the Lord. Hallelujah. Joshua nishina khara hoi jao. Moi laga age piche te ki hoile, moi Ishwar ke bhoi nokore. I have decided to follow Jesus. Ami aru ghuri kene prithibi laga kotha te na jao. Joshua nishina khara hoi jabi firmly, no matter what other did. Manu ki kori ase, moi nalage. Moi laga family tu Ishwar laga seva koribo. Moi laga family tu Ishwar laga seva koribo. Hallelujah. Apni laga neighbors koribo na koribo moi apni najane. Oh, itu church sob manu koribo na nakoribo moi najane. Hoile bi kobi aji personally moi laga family tu Ishwar laga seva koribo. Pratna te, biya pra loi kene, seva songoti ja pra loi kene, sob rasta te moi Ishwar laga seva te age baribo. Aji Joshua laga challenge apni bi loi lobo. Aji apni ke kobole mon ase. The same challenge come to you today. Same challenge apni logote aji ahi ase. Will your family be known as a family that serve God? Apni laga family bi ki Ishwar laga seva kora laga family ase kene jani bole dibole mon ase na nai? Ami khan sob jon uthi.